melting butter. I can move my stuff. Oh! Oh my god! Heddiw, fel fideo technegol, dwi am ddatgelu i chi Worst Kept Secret Pastry Science Brown Butter. Menyn di crasu i chdi a fi. Y gamp heddiw fydd i trio setio'r menyn yn union ffordd oedd o pryn si brynu fo. Anyway, digon o crap, dwi'n i ddechrau, ie? So, cam cynta, fel da chi'n mynd a thebyg wedi dyfalu ebyn wan, di meddalu'r menyn. Surprise, surprise. Wahanol i arfer ddod, ni'n mynd i adael y menyn ar y stof, pasio'r pwyntiau mae o mond i meddalu, a cwcio fo am tua 5 munud. Menyn fel arfer rwla rhwng 10 a 20% dŵr. Mae angen cael gwared y dŵr yna gyd, mae'r proteins a'r siwgr, specifically casein a whey a'r siwgr lactose yn mynd i ddechrau adweithio fe'i gilydd. A unwaith maen nhw'n dechrau casglu o gwmpas y gwylod, wedyn da chi angen dechrau troi yr cymysgedd yma a watchad o fatha hawk. Ti angen iddyn nhw fod yn brown, ddim yn ddu, dyna ydy'r gamp yn brown i menyn. Dwi'n mynd o'n haws chwaith bod yr gymysgedd yn mynd i fod yn ffomio fyny mor fast a mae yna haen o bubbles menyn yn mynd i fod ar y top. So os da chi eisiau gweld, rydych chi'n chwthu trwy'r bubbles yma i gael gweld. Ond, digon am hynna, unwaith da chi'n hapus bod yr granules digon brown, a dyma di'r hue ti'n sort of sbio am. Unwaith ma'n barod, dwi'n dechrau trio oeddi hwn i weld os ydyn ni ail solidifio fo, ro'n i blocyn o menyn. So, mwyn rhoi kickstart i'r broses oeddi, dwi hefyd yn mynd i adio'r menyn hydawdd i folan metal sef o 45 grams o ddŵr yno fo, fel bod y menyn unwaith mae di oeddi efo'r un consistency ar y menyn cyn i fi gael ei fo. Felly, fewn i dŵr fo, a dwi'n mynd i gymryd ice bath a oeddi fo'n fast. Dwi am just tynnu fo allan, gwasgu fo fewn i'r mold, a roed o'n y fridge. A dyna chi, brown butter block. Dwi'n peth dela yn y byd, ond dwi'n reit hapus efo hwnna, mae'n reit smooth, dwi'n di crymplo fatha caws na'n byd fel e. Dyna chi, brown butter. So, hynna mae'n broses rhy anodd nag oedd. Am y tro, gobeithio newch chi ffeindio defnydd da ar gyfer menyn di brownio. Enghraifft dwi wedi gwneud yn barod ydy cookies fi. Neu, os na, jyst bod chi wedi dysgu rhywbeth newydd de. Felly, diolch am watchad a wela chi tro nesaf.